En svo ég eitthvað svona síða sem tekur utanum svona meðaltal síðustu 10-12 ára eitthvað svo leis okay. Bara hvar það endar í heiminum skilur mm-hmm. bara, þar ég númer eitthvað kringu 30 bara worldwide það eitthvað rosa það ekki skrítið að það sko. FPL Ponza sko. það flestir sem fara í þetta sko, þeir eitthvað þeir gera lið, ætla að vinna deildina og svo hætta þeir eftir svona 3-4 umferðir sko. Já, einmitt Nei, það eru lúsirar sko Já, bara það bara, þú veist, það svolítið að, það líka miklu skemmtilega þú leggur aðeins í þetta, sko, ferra spá í þessu og svona Svo einu umferð að geta að fara að gera, þú veist, allt, sko, getur alveg komið tilbaka, sko Jú, kallið minn, þetta er 38, þetta er langt, þetta er marathón, sko, þetta er nánast marathón Já, bara, og þú veist, einu trippul kraftin að vei bara frá, bara metinu, sko Já, þetta er eina slæma umferð, sko, þeir letu mig bara heyra það eins og þetta væri búið, já, sko Já, já, okkarlega Nei, nei, þú sé alltaf tölu saman í apríl Já, það tóttina maðurinn, sko Bú með bensbústið og trippul kraftin Já Allt rasli Hvernig er eins og líðið þitt núna? Já Læður mikið í þetta núna? Já, ég geri það nú alltaf, sko Sérstaklega, hérna Svona fyrir fyrstu umferð Já Fjölskylda, hún fari ekki mikla athygli Svona síðustu vikuna fyrir Já, það fólis Þannig að það alltaf bara mikið hlegið og mikið gaman þegar að þú búin að negla fyrstu umferð þú veist þá að þú getur náttúrulega gert þú takmarka á milli umferða sko, þá náttúrulega eigður eðlilega ekki djá miklu tíma en svona fyrir valkart og þú veist fyrir fyrsta lið og svona sko þá verður þetta oft alveg óþólandi mikla pælingar sko þú veist með einhverjar alls konar sviðsmittir í gangi sko þannig að hérna Fjálstu í pickford turner kviksindið? Já Það var sko, staði fyrir hérna, taka hún anna þá varst mér í staði fyrir 0,5 í bankunum gott að eiga millu svona já, það er að smá flex það er svo mikið af ég sá fyrir sem er alveg rétt hugsun sko, það er svo ógeðslega mikið af kostum sérstaklega á miðjunni sem kostar svona 6,5 til 8,5 alveg endan, bara 10-15 gæjar sko, þannig ég vildi vera með svona smá pening í bankanum, smá flex geta svona hoppa þá hoppa þess á milli en ég hefði að tók Saliba fyrir Gabriel það var mikið hlegið á því já, ég ætla nú, það er eitthvað sem ég datt í að ég fór svona, ég sko mínútur í síðasta tímambili það var með 3400, Saliba 2400 þannig við sagði, újú, þetta er hlegið þetta lag út rétt fyrir deadline sko. Það? Það var ástæðan ég var að horfa eitthvað eins fáru veikur maður er horfa eitthvað lúða með eitthvað deadline svona stream, þú veist og þá segir hann bara eitthvað svona 2 mínútum í deadline, bara ég er að fá eitthvað mjög skrýtni skilabóð hérna, Gabriel er ekki með á morgun bara, og ég bara einhverju en bara ég get ekki staðfest þetta ég bara, Gabriel Saliba, skiptir ekki öllu ég teki ekki sjensin þú veist, þó þessi helbert kjaftaði þá tekið það bara kannan, og svo var það bara rétt sko. Já Það hefði búið að vera skelfilegt núna, ég er enda búin að vera að fá þeirna, hann spilaði nú 4 myndu fyrir mig í gær, mér til mikið takk leik. Já, alveg glæsilegt. Flotta 4 myndu. Já, tók henni ykkur 14-20 í síðasta leik, ég er í þessu kviksindi og er svona, hvort Pep, nært þetta að segja Pep Guardiola yfir sig. Jú, Pep yfir sig. Já, það er, ég fíla það ekki, sko. Nei. Það er einna, hvað er því mörgst í núna? Bara óral Já, bara svona hvernig sjá, er þetta byrja svona, Ef ég ætta að útskýra þess að byrju Það verður svona alltaf lagi ekki gætt Akkurat Sko, maður sjá þetta Ertu í top 959 úst? Já, ég með 130 stíg 130? Já það er bara saman og ég Já Bara slett Já, flott byrjum kallum En við erum 2 svona efstir allna í þessi stúdíói, sko Já Það gott að vita því já. En þetta er svona, já, ég er svona kannski eina Ég er með 118 118 Já Var fórst í kalkjuleitur? Já, ég Ég er ekki skarpast í hýðurinn, sko En sko Mér langar að vita framlínuna Hvað ertu að vinna með? Ertu með 3 framherja? Byrði 75 stíði síðan snöfnverð? Já, fyrstu Já, fyrstu, já Já, svo er það 40 Ég vil meina Arsenal hafi svikið mig, sko já. Og svo Bruno Fernandes, ég seldi bara allt já, Það að Saka ekki tekið víti í geður var Fáralegt Það var rosalegt Hver tók það? Öðugúrt Öðugúrt Norska geitin Framlínu, já, það er Watkins og Holland hjá mér Watkins og Holland, já Það er bara með 2 Já, svo er ég bara með eitthvað 4-5 hana Já, já Það er bara svo lítið af góðum framverjum í leiknum núna, sko Já Þannig að það er frekar að hafa 5 á miðinni, sko Já, ertu búin að gera einhverja breytinga núna? Nei, ég er mjög boring leikmaður, sko Já, ég ger ekki breytingar
fyrir en bara á föstu sko. Okay. Ég bara að sjá blaðamann á hundina sko, ég bara, já, ég meina ég nenni ekki að gera eitthvað transfer og svo bara meiðist hann og já, bara helgin ónýtt og fjölskylda bara, þú veist það bylnar alltaf á henni sko. Þetta er rákvæmt spóttur